Bubagrani phan bai ADC tei phan kwbang tubunai. Bubagrani phan bai ADC rokhani Tiprasano right rwgwi phunuknai. Maharaja long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! So we will fight for our rights. We'll do or die. So no matter what, yeah. So we will fight. Long live, long live. Long live, long live. Omo saboni bagwi. Media rokno chwng tini phungni simi chwng poila chini Kathalsora ADC village Nepal Tila obo chwng rally khlaikha, hazar hazar, hazar hazar chini Tiprasa lukurokno twiwi. Obo paiwi chwng tabuk haino hai SK Para ADC village o chwng chini hazar hazar borokno twi chwng rally khlaio. Karon Bubagra ni yakno chwng kwrak khlainani abo chini sumai. Bubagra ni bisingtwi chwng Tiprasano thansa khlai chabwi chini ha dopha tai chini next generation no chwng secure khlainani abo chini sumai. Aboni twino chwng phainai 12 tarik April ADC election no chwng vote, amtwi mario vote rwi chwng kwplai khlainai. Taklani o 2026 ni ADC chongmari thanai 21 o bo nwng omo hai khe chongmari o kwplai wngphaijak. Taklai ba 21 twi bai taklani chongmari bwswk different wngnai hinwi uansuk? Onek hor bai sal khe difference wngnai, karon khai chwng jotono saimano ebong norok press media ni bisingtwi ang kaisa appeal khlainani muchungo je 5 tarigo, thangnai 5 tarigo rajyoni BJP party chini TTAADC sixth schedule tongmani no borok 2026 power o phaikha hwnkha khai chini tribal area no borok already bumung pharwi bumung chini tribal area abono remove se khlai rikha TTAADC tongmani. Tabuk khe tamo wngkha TATC, tabuk khe Tripura Autonomous Territorial Council. To taibo se chikon rini su. To o jaga mention norok rajyoni Tiprasarok, rangchak Tiprasarok norok naidi, chini territorial de kotor na autonomous kotor. Tabuk naidi chini tribal area je bumung tongmani, abono already borok je rajyoni mukhyamantri, chief minister je osodin slogan riwi tongmani no chwng chini bororok, chini Tiprasarokni thani o chwng sawi briefing khlai tongmani no baksa bisas thangya. Poriskar wngkha thanai 5 tarikho borok je nirbachon isteharo borok phunugwi rikha. Agami dino ebong rajyoni chief minister saka je agami dino 2026 o BJP kwplai wngkha hwnkhe ei sixth schedule area sudu tribal ni tonglak, joto jati upojati ni wngnai hinwi bo bason rijak. Abo norok tao bichar khlai di. Ei je Bipin Debbarma ni kham bisingo rang dajak 500 hazar bai de chwng chini jati dophano phalnai, norok bichar khlai di. Ebong ang asabadi rajyoni susikkito chini Tiprasarok tabuk ei 500 hazar taka bai chwng tabuk bandijaknani thangya chwng. Amro amtwi mario vote riwi chwng ADC haphango phaiwi chini bubagrani bisingtwi chwng chini manthai, chini ha dophano chwng rokha khlainai.